أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Chers frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou bann faver ilimite ki li ankor pe vers lor nou, chers frères et sœurs. Si nou reflesi, azordi, alhamdulillah, sinkiem zour. Sinkiem zour ki pou ekoule depi dan mwa Ramadan. Se enn faver, alhamdulillah. Me de lot kote, chers frères et sœurs, nou bizin osi intelizan. Intelizan dan le sans ki sa mwa la, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, أياما معدودات. Bann zour la, nou kapav konte. Donk, li tre pe. Si sa mwa Ramadan la, sink zour, inshallah, pe ekoule azordi, mo pa finn reisi tir maximum profi dan seki nou finn explike o debi de Ramadan, lor valer Koran, lektir Koran. Non sinpleman mo lir, me lakonpreansion li tre inportan. Lor valer lapriyer, salat, deziem pilie de Lislam. Non sinpleman lakantite de namaz, salat, lapriyer ki nou fer, me osi lakonpreansion. E trwaziem kiksoz ki nou met lanfaz, chers frères et sœurs, se siplikasion, invokasion, se dua. Nou finn explik lor lavantaz, linportans, verti de demann Allah subhanahu wa ta'ala, demann dua. Sa trwa kiksoz la, si nou get bien, li pou toultan, antan ki enn mu'min, enn mizilman, li pou toultan dan nou lavi. Nou bizin fer lektir Koran avek so konpreansion. Nou bizin fer sink fwa lapriyer, sink fwa namaz, touzour avek so konpreansion. Nou bizin, de tou nou lavi ki nou viv lor dunya, nou demann dua. Me lakestion ki nou poz nou, boukou dimoun, li dir, "Bay, mo pe demande mem dua. Bay, mo fatige demann dua." Chers frères et sœurs, enn kiksoz ki tre inportan. Dan tou aspe de lavi, dan tou aspe de lavi, nou ena enn etik, nou ena enn fason de fer, nou ena enn kiksoz ki nou bizin obzerve afin ki nou ariv dan nou lobzektif. Sa aplik parey pou siplikasion, dua. Nou tit, inshallah, pou kelke minit ki avek nou, chers frères et sœurs, se kouma nou demann dua. Kouma enn mu'min, kouma enn mizilman, kouma enn ki oule dibien pou li lor dunya ek dan axirat, kouma li bizin fer, kouma li bizin adrese, ki bann kiksoz ki li bizin obzerve kom bann kriter, e ki bann kiksoz ki li bizin res lwin. Atansion, so dua pa aksepte. Toudabor, chers frères et sœurs, pou dua aksepte, nou ena de kondision primordial. Nimero 1, se ki enn mu'min, enn mizilman, enn insan ki demann dua, li bizin ena lasinserite. Lemo arab, seki nou dir al-ikhlas, lasinserite. Setadir li sinser dan sa kiksoz ki li pe al fer la. Li devoue. Li kone sa kiksoz ki li pe al fer la, li donn li afon ladan. E kan nou koz lasinserite, se ki li bizin ena sinserite, kiksoz ki li pe demande, li demann zis avek Allah subhanahu wa ta'ala. Deziem kondision, seki nou apel al-mutaba'a. Al-mutaba'a ve dir ki fason donk li pe demande, prinsip ki li servi pou li demande, etiket ki li servi pou li demande, se fodre ki li dapre prinsip din Allah subhanahu wa ta'ala. An dot mo, se dapre seki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn demann dua, finn ansegn nou, finn konsey nou pou demann dwa. Donk sa de kondision primordial pou ki enn dimoun so dwa aksepte. Lasinserite e al-mutaba'a vedir swivan prinsip din Islam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parmi bann etiket ou prinsip ki enn dimoun, enn mu'min, li sipoze obzerve, li sipoze met an pratik dan so dwa, dan so prinsip demann dwa, se li fer dwa avek enn konviksion ki Allah subhanahu wa ta'ala pou reponn li. Vedir, kiksoz ki li pe fer demann la, li sir, li ena konviksion a 100% ki Allah subhanahu wa ta'ala sel ki pou reponn sa lapel la. E Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Soura 40, ayat 60, "وقال ربكم ادعوني أستجب لكم." E la nou pou trouve, ser frer e ser, tou depan ki kantite konesans nou ena depi dan Koran, lor nou Kreater Allah subhanahu wa ta'ala, e dan hadith, lor nou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki bann informasion zot finn donn nou, lerla nou pou plas nou konfians, nou pou ena full konviksion dan seki mo pe demande. Donk, premierman, dan Soura 40, ayat 60, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone, "وقال ربكم ادعوني." E dir, zot Rab pe dir, "ادعوني, invok mwa, fer apel a mwa." Allah subhanahu wa ta'ala dir, "أستجب لكم, mo pou reponn zot lapel." Ki kalite zoli, ki kalite enn dimoun li full de konfians lor so Kreater, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li kone so Rab pe dir, "Invok mwa, mo pou reponn zot lapel." Me fodre insan la, li kone avek konviksion ki wi, mo ena enn sel Kreater ki kan mo fer apel a li, li pou reponn mo apel, inshallah. E Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan hadith, "ادعوا الله, invok Allah, demann Allah subhanahu wa ta'ala, وأنتم موقنون بالإجابة." E kan zot pe fer apel, zot pe invok Allah subhanahu wa ta'ala avek konviksion ki li pou reponn zot. Ena sa kalite mantalite la, ena sa kalite latitid la kan nou pe demann dwa. Donk, premie, parmi bann etik ki enn dimoun li bizin obzerve, se ki li bizin ena konviksion dan seki li pe demande, ki Allah subhanahu wa ta'ala pou reponn so lapel. Ankor, ser frer e ser, seki li bizin obzerve kom prinsip, kom etik, dan so demann, dan so dwa ki li demande. Nou rapel noumem, nou dan lemwa Ramadan, nou ena boukou bann instans kot la dwa aksepte. Nou deza fini explike lor la. Dwa aksepte antan ki nou gard roza, dwa aksepte ant azan avek iqama, dwa aksepte kan ariv pre, kan lapli pe tonbe. Donk, ena bann boukou instans. Sezi sa bann lokazion la. Obzerv bann kriter, obzerv bann prinsip, e nou met sa an pratik, san okenn dout, inshallah, dwa pou bizin aksepte. Nimero 1, nou finn dir, se ki demande avek konviksion. Deziem soz, se ki enn dimoun, kan li fer dwa, li fer dwa avek determinasion. Nou kone kan nou get kote dounia, lexame PSAC fek ale, SC ankor pe kontigne, HSC, kan ou trouv enn paran, li ankouraz so zanfan pou aprann, si ena pou pas lanwit, li pou konvink zanfan la, e zanfan la ki li fer? Li determine, mo napa pou dormi sa lanwit la, afin ki mo kapav revize. Li determine pou ki li kapav aprann e li al so lexame. Koumsamem, enn mizilman, enn mu'min, enn insan, li bizin determine dan demann ki li pe fer. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadith ki trouv dan Muslim, "إذا دعا أحدكم", kan kikenn parmi zot fer dwa, ki li fer so dwa avek determinasion. E li pa dir, "O Allah, si to oule, donn mwa. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pa ena personn ki fors li. Donk, ser frer e ser, nou bizin fini ena bien dan nou latet, nou determine sa kiksoz ki mo pou demande la, mo pou demann li korekteman, mo pou demann li avek full de konfians. Parski mo ena konfians lor Rabbul Alamin, Allah subhanahu wa ta'ala, ki pou akord mwa sa kiksoz la. Biensir, si sa kiksoz la ena profi pou mwa dan sa dunya la ek dan axirat. De kriter, de etik ki nou finn mansione, enn, se konviksion, deziem, se determinasion. Trwaziem parmi bann etik, ser frer e ser, se ki kan enn dimoun li fer dua, li tre, tre inportan. Kan enn dimoun li fer dua, li fer dua avek enn prezans lespri. An dot mo, kiksoz ki li pe dir avek so labous verbal, so lespri, so leker pe partisip ansam. Li pou gagn pli de konsantrasion, enn pli de sour, enn pli de motivasion, li pou konsantre dan dua ki li pe demande. Non pli, ou trouv sertin bann dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot gidans, li pe dimann dua, selman li pe vey zafer dimoun dan masjid. Li pe dimann dua, li pe ekout sante touzour, oubien li pe get televizion touzour. Li pe dimann dua, anmemtan li pe koriz so zanfan laba. Ou kone ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir? E lerla mem ki ou trouv kelke pou dir, mo dua pa aksepte. Esey verifie sa bann etiket la, bann etik la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, واعلموا أن الله لا يستجيب دعاء من قلب غافل لاه. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, kone ki Allah subhanahu wa ta'ala pa reponn dua, kone ki Allah subhanahu wa ta'ala pa reponn dua ki sorti depi enn leker inatantif e distre. Konpran sa tre bien, ser frer e ser. Vedir kan mo demann dua, mo bizin ena konsantrasion. Kiksoz ki mo pe demande la, mo sir, mo determine, mo ena konviksion, e mo kone kiksoz ki mo pe demande, mo leker avek mo lespri pe partisip ladan. Lerla nou pou trouve apre dan bann etiket ki nou pou dir, par sa konsantrasion, determinasion, konviksion la, sa amenn li ver ou trouv enn tigit delo, enn tigit larm pe koule. Otomatik. Se kan dimoun la, li pe dir kiksoz avek so labous, so leker pe plore, so lespri pe partisip ansam. Sa kalite dua la ki ena valer opre Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, ser frer e ser, kan nou demann dua, les nou lespri bien poze, les nou leker partisip ansam kan nou lalang pe bouze, pe rod kiksoz, pe demann kiksoz la, li tre inportan. Lezot etik ankor, se ki enn dimoun, kan li demann dua, li koumans par fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala. Eloz Allah subhanahu wa ta'ala vedir, li koumans mem par Alhamdulillah, fer eloz Allah. Sa etik ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Ankor bann lezot prinsip etik ankor ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, se ki enn dimoun kan li demann dua, li fer so dua avek lafreyer, avek enn lamour. Ki nou pe rod dir par lafreyer avek enn lamour? Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Sourah 7, ayat 56, وادعوه خوفا وطمعا. Invok li, Allah subhanahu wa ta'ala, avek lafreyer e lespwar. Enn lexanp pou nou konpran tre bien lafreyer, kan nou tann Allah subhanahu wa ta'ala, bann informasion ki li finn donn nou dan Koran, enn lexanp pou nou pli konpran. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, وقودها الناس والحجارة. Dife pou alime avek insan, avek ros. Dife lanfer. E sa mem dife, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, ناركم جزء من سبعين جزءا من نار جهنم. Signifikasion hadith la, bref, dife ki nou pe servi lor dunya, dan term proporsion, li 1 lor 70. Seki dan lanfer la, vedir li pli for, li pli brilant, li pli soufrant, seki ena dan lanfer la. E ar ki seki pou alime dan lanfer la? Avek insan, avek ros. Ser frer e ser, seki nou pe dir ou antan etik demann dwa, kan nou demann dwa, nou fer li ek enn lafreyer. Ya Rab, si sa dife la sitan brilant e soufrant, mo ena enn freyer, mo pa oule tom dan sa lanfer la, o Allah, sov mwa kont sa dife lanfer la. Mo ena enn freyer, mo per, mo pa anvi tom dan sa lanfer la. Mo demann sa proteksion la avek Allah subhanahu wa ta'ala. Khawfan, mo per, mo pa le tom ladan. Wa tama'a, e avek enn lamour, enn lespwar, parski Allah subhanahu wa ta'ala, kan li dir enn kiksoz, li gard so promes. Kan li dir nou swiv prinsip Koran, prinsip Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, san okenn dout, nou destinasion pou paradi. E dan paradi, tou seki ou dezire, insha Allah, ou pou gagne. Se enn lespwar. Mo dezire pou ena tel kiksoz. Mo ena lespwar ki mo Rab pou rekonpans mwa pou enn roza. Mo ena lespwar pou kas ki mo pe done kom sadaqa dan Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala pou rekonpans mwa. Malgre ki kas la pe diminie dan mo pos oubien dan mo kont labank, me Allah subhanahu wa ta'ala, kan li rekonpanse, li bien zenere. Donk, kan nou pe demande, nou demande dan enn fason avek lafreyer, kiksoz ki nou pe demande, proteksion, e avek enn lespwar, enn lamour pou kiksoz ki nou pe rode avek Allah subhanahu wa ta'ala. Pli devan ankor, ser frer e ser, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ankor enn kiksoz ki nou bizin port atansion, se ki, alhamdulillah, boukou dimoun demann dwa. Ki Allah subhanahu wa ta'ala akord zot seki zot demande, osi lontan ki ena dibien pou zot dan dunya ek dan axirat. Me enn kiksoz ki tre, tre inportan, petet nou pa'nn pran li an konsiderasion. Eski ou kone tou dwa ki ou demande, tou dwa ki ou demande, li pa monte al kot Allah? Li pa monte al kot Allah, sof ki dan dwa ki ou demande, ki li swa o debi oubien alafin dwa ki ou demande, ou anvway daroud lor leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, hadith ki trouv dan Al-Firdaus, "Kullu du'ain mahjoub." Tou bann dwa, sak dwa ki li et vwale, ziska ki enn dimoun li anvway salat lor leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Ki kalite linportans anvway benediksion, anvway salat, daroud lor leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ena, mem kan nou pe demann dwa. Ser frer e ser, met li an pratik. Petet par sa, si ou finn oubliye, aster, insha Allah, kan ou pe demande, Allah Taala pou exos bann dwa ki ou demande. Ki li swa o debi bann dwa ki ou pe koumans fer, oubien avan ki ou terminn ou dwa, ou anvway daroud lor leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lezot etiket, prinsip, disiplinn ki nou fer kan nou demann dwa, ser frer e ser, se ki kan nou demann dwa, nou repet li trwa fwa. Se touzour dapre prinsip Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, raporte dan hadith Muslim, kot leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer kone, raporte par Ibn Mas'ud, li dir, "Wa kana idha da'a, da'a thalathan, wa idha sa'ala, sa'ala thalathan." Kan leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe invok Allah subhanahu wa ta'ala, e ti pe fer so invokasion trwa fwa, e kan ti pe demann Allah subhanahu wa ta'ala, e ti pe demann Allah subhanahu wa ta'ala trwa fwa. Nou isi, petet ena enn sazes alaryer la, ser frer e ser, se ki petet kan nou pe demande, enn sel kout nou dir, "O Allah, sov mwa kont pinision lanfer." Korek. Me si samem kiksoz, mo reflesi, mo redir li, pinision lanfer, mo mazinn sa lanfer la kouma ete, ar ki li pou alime, ki kalite soufrans li soufrant. E pinision, ena boukou tip de pinision. Enn kout, mo repet li, deziem kout e trwaziem kout, la mo pou ena plis de konsantrasion, mo pou amenn plis de lamour, mo pou amenn plis de frayer dan seki mo pe demande. Lakoz sa ki Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti ena labitid kan li demann dwa, li repet dwa la trwa fwa. Lezot kiksoz ankor, ser frer e ser, se ki enn dimoun kan li fer dwa, li plore. Nou esey sorti enn bout la, nou vinn lor dunya. Ou kone, dimoun, parfwa ariv zot bann sirkonstans, bann insidan dan zot lavi, Nou insan, nou ena febles. So larm koule pou tou kiksoz. Insan la, so larm koule pou tou kiksoz. San ki ou bat li, lakoz so tifi pe kit lakaz, li marye, se Allah subhanahu wa ta'ala ki met sa pitie la ladan. So larm koule, so tifi inn res ar li 18, 20, 22 bann ane, aster li pou al res dan enn lot lakaz. So zanfan pe kit Moris pou al res, pou al aprann andeor, sirtou dan enn pei kot ena Covid. So larm koule, pa kone ki pou ariv mo beta, mo beti. E pli drol ankor, ou trouv dimoun la pe rap zwayon so lakaz, so larm koule. Ser frer e ser, pou 2, 3 segond, kan eski ou larm finn ekoule depi dan nou lizie, finn sorti, lakoz mo kontan Allah subhanahu wa ta'ala, lakoz mo kontan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, oubien lakoz mo'nn fer boukou pese, o Allah, mo per, atansion to pini mwa. O Allah, mo kontan, de lot kote, mo kontan, to ena enn paradi ki to'nn rezerve pou bann ki fer bon. O Allah, mo larm koule, mo pe rod sa paradi la. Eski larm finn deza koule dan demann dua? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, hadith touzour fer nou kone, hadith dan Muslim, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn lev so de lame e li finn dir, "O Allah, ummati, ummati, mo ummat, mo ummat," e li finn plore. Prinsip Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ou isi, ser frer e ser, kan nou demande pou ninport ki kiksoz ki nou trouve nou leker pe fer mal, oubien nou anvi enn kiksoz avek Allah subhanahu wa ta'ala, tou dimoun ena bann difikilte, bann problem, bann eprev ki arive. Zot demann dua. O Allah, fer mo zanfan sorti bien. O Allah, fer mo zanfan gagn gidans. O Allah, fer mo zanfan ekoute kan mo koz ar li. Tousala ou kapav repete de trwa fwa e larm la koule. Allah subhanahu wa ta'ala konn tre bien ki ena dan leker kan ou pe demande avek labous. Nou al pli devan ankor, ser frer e ser, konsernan prinsip ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, se ki li rekomande, e li pa enn kondision, me li rekomande pou enn dimoun kan li demann dua, li kone li pou al asize, kom par exanp nou dan lemwa Ramadan, li pou asize pou fer iftar e li demann dua, ki li fer wouzou. Li fer wouzou avan ki li demann dua, e sa finn arive dan enn evennman dan hadith Tirmidhi. Osi, li sunna ankor pou enn dimoun kan li fer dua, li pe invok Allah subhanahu wa ta'ala, ki li diriz li dan direksion qibla. Li diriz li dan direksion qibla. E ankor bann prinsip ki tre inportan, nou terminn lor sa dernie prinsip la, se ki enn dimoun, kan li pe invok Allah subhanahu wa ta'ala, se ki li servi nom Allah subhanahu wa ta'ala dan so request, dan so invokasion. E nou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Sourah 7, ayat 180, "Walillahil asmaul husna fad'uhu biha." Signifikasion, a Allah apartenir bann zoli nom, alor kan nou pou invok li, nou servi sa bann nom la. Enn lexanp pou nou konpran li, nou terminn lor la, se ki kan enn dimoun li pe oule gagn pardon depi Allah subhanahu wa ta'ala pou bann mankman, pou bann febles, pou bann erer, pou bann fot ki li fer, li pa vini direk dir, "O Allah, pardonn mwa. E Allah, pardonn mwa. Allah, pardonn." Non. Kan li pou bat lakol avek lapolis, li pou dir lapolis bourzwa, kaporal, serzan, kot la lapolis la pena tou sa bann tit la. Kan li pou adres avek enn inkoni oubien ninport ki girlfriend, boyfriend, li pou konn servi bann mo dou, siro, disik, kandi. Me pou adres avek Kreater, pou ki Kreater grasie li, pardonn li, omwin, nou bizin kone ki Rabbul Alamin ena bann nom, bann kalite. Kan nou pe rod pardon avek Allah subhanahu wa ta'ala, e nou ena lemo Ghafour, Allah kontan pardone, Ghaffar. Lakoz sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn so madam Aisha radiyallahu anha pou dir, dan bann dernie 10 nwit, dernie bann lanwit non per, "Allahumma innaka afuwwun." O Allah, sertennman to pardoner. "Tuhibbul afwa," to kontan pardone. "Fa'fu anni," alor pardonn mwa. Vwala, ser frer e ser, kouma enn dimoun, li servi nom Allah subhanahu wa ta'ala, kalite ki Allah subhanahu wa ta'ala ena, afin ki li demann avek li. Li servi sa bann nom la, Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, par sa, ena bann etik, bann prinsip, sinserite, mutaba'a, insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala pou aksepte so dua. Mo demann Allah subhanahu wa ta'ala dua ki li met konviksion, konpreansion, e seki inportan, nou met li an pratik dan nou lavi, afin ki nou demann dua e nou dua aksepte, insha Allah. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.